Sete dan hall lekol Mont Fleuri Segonder ki nou ti zwenn en group zenn ki'n deside vin aprann fer karate e pour sa zot in swazir pour form parti lekol Ashihara. La Senpai Vincent Benstrong, enn bann asistan lenstrikter, ti pe diriz sesyon warm-up avan ki sef lenstrikter sa lekol, Shihan Egbert Moustache, ti ofisyelman konmans laklas pour sa Sanmdi. Sete an Oktob lannen pase ki sa bann zanfan ti konmans lantrennman, kot la byensir zot ankor pe aprann labaz sa sport avan kapab bouz lo bann keksoz pli avanse. Sa bann zenn i aze ant 6 an a 14 an e zot bann zenn tre motive ki ziska la pe montre pa mal abilite ki zis bezwen ganny byen devlope. Byensir, i pou pran ankor en pe letan avan kapab ariv lo sa nivo konpetitiv, me dousman dousman, serten sa bann zenn pe fer pa mal progre depi ki zot ti konmanse 6 mwan pase. Anfet, Ashihara i parmi set lekol karate isi Sesel, lezot lekol i Shotokan, Joshimon, Kyokushin, Northern Tang Soo Do, Combat Tang Soo Do ek Shukokai. Stil karate Ashihara ti ganny entrodwir isi par Egbert Moustache, sa ti an 1995, kot la ti annan en brans lo Mahé e osi La Digue. Sa lekol ti vreman aktiv pour plizyer lannen, me ver 2015, klib ki baze lo Mahé ti paret dormant ziska 2018, kot la en pti group bann ansyen manm ti deside regroupe e repran bann sesyon lantrennman. Pandan sa letan, klib Ashihara lo La Digue, zot ti ankor aktiv, kot zot in menm al partisip dan konpetisyon Sid Afrik. Avek retour bann ansyen karateka e sef lenstrikter lekol Ashihara, Shihan Egbert Moustache, aprezan klib Ashihara lo Mahé in fer zot retour lo lasenn sportiv e akote sa pti group senior, i annan anviron 18 zenn ki'n zwenn zot pour ede remet sa klib lo son lipye. Pour lemoman, sa bann zenn i antrenn selman dan Sanmdi e pour sa, Shihan Egbert Moustache i ganny led lezot karateka eksperyanse, Senpai Vincent Benstrong, Senpai Cedric Fanny, Senpai Martin Lebon e Kohai Julien Florentine. Ler ti relax en pe bann restriksyon, nou konmans en laklas, apepre senk manrmay. E gradually, manrmay labous, konmsi bann nouvel labous in mars ziska ler nou war, la nou annan apepre 15, 18 manrmay. Kekfwa ki pa tou ki la, me selman apepre 15 a 18 pti manrmay. E so far pe al byen. Selman nou fer training zis dan Sanmdi, savedir zis en fwa par semenn. E pour sa mon war progre pa mal, akoz si zot ti vin de fwa oubyen trwa fwa, ti pou pli soz. So nou vin en bann la, nou pe konmans gete, konmans montre, konnen nou bann kata Ashihara i diferan, nou pe konmans entrodwir ek zot. So, pe al tre byen, kontan nou pe ankouraz bann paran pour anmenn zot manrmay 6 an an montan pour vin fer karate. Shihan, zisteman nou konnen karate i en spor disiplin, petet eski sa bann zanfan i montre sa e apre, eski zot motive, Soule? A wi, sa en kestyon enteresan. E vreman, i annan en sanzman enorm, i annan de trwa manrmay ki ti vini la, bann pti manrmay. Ler zot ti vini, zot ti taye, pe kriye zot paran, ou remarke pour dir ti napa en kontrol lo zot. Be la konmela, manrmay i vini, zot asize, zot train, zot espere, zot vini, zot demann nou ler pour bwar delo, avan sa zot pe taye. E ou war pour dir la lo sa nivo, i annan sa disiplin. E menm, dapre konpran, serten zot pe konmans lir enstriksyon pli byen. Ler, si par egzanp lekol, ler i donn lenstriksyon dan legzamen, zot kapab lir, konpran. E ler mon donn lenstriksyon la, zot konmans konpran, zot follow, e sa i konmans konmsi penetre dan lezot aspe zot lavi malgre zot ankor zenn. So, zot kontinyen, zot pou fer byen. Enteresan se ki deza la i annan en balans ant bann fiy e garson ki'n zwenn lekol karate Ashihara, e malgre nouvo dan sa sport, deza zot pe target vin bann bon karateka a lavenir e poukwa pa fer Sesel fyer dan bann konpetisyon enternasyonal. Parmi i garson Shihan Egbert Moustache, sa i David Robert, aze 14 an, ki pe pratik karate depi laz 10 an, e li son lavans lo lezot i tre aparan, sirman sa i rezilta lantrennman kot lakour avek sa zenn garson ki pe swiv dan lepa son papa e son swe se pour en zour ariv lo menm grad li osi. Mon'n zwenn karate akoz mon anvi swiv lepa mon papa, akoz karate i en sport ki disiplinen. Mon ti a kontan konmsi ed bann marmay. Mon ti a kontan ariv Shihan, black belt. Mon ti a kontan form par dan bann konpetisyon. Mon ganny bann meday. I joined karate because my daddy encouraged me to do it, and also because he did it 25 years ago. So how is it? It's okay, but a bit tough. I am learning about punches, kicks, block, and the fighting stance. I want to reach to black belt. Mon'n deside vin dan karate pour mon kapab aprann self defense, apre premye sport ki mon deza fer. Be mannyer ou vwar training pe ale? Training i pe al byen, i pa tough, i ase oke. Fer nouvo zanmi, mon kouzin i la ek mwan, apre i pli gou avek bann lezot marmay pe partisipe. Ki pli lwen ou anvi arive dan karate? Dan black belt. Mon anvi al pli lwen, mon anvi fer legacy, fer history dan lemonn. Avek sipor zot paran, sa bann zenn i reste tre motive e konsantre dan zot sport ki zot in prefere, olye swazir en sport lekip tel ki foutbol, volleyball e basketball. Dir nou en pti pe akoz ou'n deside enroll ou de fiy dan laklas karate? Well, mon'n deside met zot dan laklas karate akoz pour konmsi enstil en pe disiplin avek zot tre boner. E mon krwar i enportan konmsi konman en paran pour fer sir ou zanfan i ganny sa bon disiplin a en tre zenn az. E byensir karate i anmenn en pe kontrol, pa zis lo kote disiplin, me son karakter, lo kote self-esteem, sa i enportan, mon krwar. So de pti fiy, mon krwar i enportan pour zot. Premyerman, karate i involve langaz Zaponnen. E mon kontan fer zot konte an Zaponnen depi avan zot fer laklas karate. So tou le maten, tou le Vandredi, nou asize nou konte an Zaponnen. E zot look forward, ler i Sanmdi pour zot vin laklas, pour vin konte. E mannyer ou vwar en pti pe zot progresyon depi kan zot in join? Nou annan en mwan la nou'n vini, e sa enn pli gran li i full focus ladan. E sa enn pli pti ankor pe esey lager avek li menm pour li konsantre li. Pankor ariv sa nivo ki nou ekspekte, wi. Nou aprann ou menm konman paran ou ti fer karate lontan, non? En pti pe mannyer ti ete dan ou letan? Well, mon, pour mon 25 an pase, mon krwar mon ti fer Ashihara. Be mon ankor kapab konte, mon ankor kapab konpran ape bann keksoz ki zot dir, so dan lakour nou pas lo la avek YouTube, nou pas lo la. Nou aprann, nou aprann, nou, en. To be honest, he was watching a TV show named Cobra Kai, and then, you know, he just liked all the fighting and all the movements of karate. And so we decided to look for a course here so that he can enroll and learn it properly, because he was kind of like hitting his brother and trying to, you know, fight at home. So luckily we found this one and we're very happy with it, actually. Well, we tell them that he needs to keep active. It is not acceptable to stay home and do nothing or, you know, video games, typical for this age, and do something that it's fun for him. And we see that this one is one of the sports that it's fun, he's interested on learning, and yeah, that's the best motivation. Si bann zenn i pour le moman antrenn selman en fwa par semenn, me bann karateka senior zot, zot antrenn Lendi ziska Vandredi. Parey in leka dan lepase, Ashihara i organiz bann kan lantrennman e tre byento sa bann zenn pou ganny sans form parti zot premye kan lantrennman. E serten parmi zot pou osi fer zot premye sesyon grading. Toultan nou'n fer training camp bann weekend Pak, Vandredi Sen ziska Lendi apre Pak. La nou pa tro anvi fer akoz COVID. Selman ki nou'n organize se ki bann sesyon kot zot vini, par egzanp, Vandredi Sen zot pou vini bomaten, 2 zerdtan, apre zot al kot zot. Sanmdi Sen zot vini 2 zerdtan, apre zot al kot zot, Pak zot lib. Lendi Pak zot vini 2 zerdtan, kekfwa nou a fer grading, nou a fer bann derye zafer. Parey training camp, selman zis zot pe al kot zot, apre zot pe vin isi. So, e training kanmenm en fwa par semenn, pe al tre byen. Nou annan en plan pour fer en pe grading, sirtou bann ki annan 6 mwan ek nou. Nou pe gid zot, nou pe konmans etidye pour kekfwa dan weekend Pak fer en grading, pa pour sanz kouler sang, selman pour kekfwa ganny de stripe lo zot white belt, ki kanmenm i ankourazman, akoz nou grading i en pe, nou pa grade souvan, nou, bann ler nou grade, nou fer sis dimoun i pare. Selman ti manmay nou en pti pe tat pour linyen. Avek sa de klib, lo Mahé e La Digue, Ashihara i annan anviron 50 manm ziska prezan. Klib La Digue i ganny dirize par Sensei Marie-Antoine Radegonde e Laina Adrienne, toulede i annan sentir nwar trwazyenm dan, e osi Senpai Gretel Jacques. Zot osi zot ekspekte vin zwenn sa kan lantrennman ki pou fer Mahé ankor dan 2 semenn. E pli tar, letan ki Federasyon Karate i konmans zot progranm konpetisyon, la lekol Ashihara i annan plan partisipe apre bokou lannen ki zot pa'n lo lasenn konpetitiv. Federasyon, mon krwar an Oktob, Septanm par la, pou organiz National Championship, e nou manrmay kekfwa zot in pare, konnen nou pa fer egzakteman semi kontak nou. Nou fer full contact, selman nou annan en kalite kontak ki nou fer ki apel clicker, ki continuous. Apre nou konte konbyen pwen bann manrmay i gannyen. So, nou pou adapte zot pou fer sa semi kontak. Apre nou menm, nou pe mazin en konpetisyon ki nou pou ale Sid Afrik, si keksoz COVID in amelyore, nou hope ki amelyore akoz sa osi lo plan. Apre kekfwa lannen prosenn, nou, nou a fer nou enn Sesel. Zisteman, lekol Ashihara Sesel i afilye avek Ashihara Karate International ki baze an Cape Town, Sid Afrik, kot byensir zot reste an kontak avek zot direkter e dan lepase zot in al partisip dan plizyer konpetisyon ki'n fer Sid Afrik. E nou annan kontak avek nou direkter laba, nou Kaicho. E tanzantan nou ale, i osi vin Sesel ase souvan, i ti la dernyen an Novanm, ler i ti fer grading pour nou bann senior, at least de manrmay in ganny en senpai avek en first dan avek en second dan, apre mwan menm ki'n al pour senkyenm dan. E apre nou annan sa de fi La Digue ki'n al pour trwazyenm dan. So, depi 95, ler mon'n switch from mon old style, Budokai, mon'n al Ashihara, mon'n toultan an kontak e i fer bann tournwa enternasyonal toulezan, ki otan ki posib nou partisipe. E la ki nou reviv ankor, sirtou klib Mahé, nou pou real ankor, konmans ankor sa zafer training camp, Sid Afrik, konpetisyon. Shihan Egbert Moustache, sentir nwar senkyenm dan, i enn parmi bann karateka pli eksperyanse isi Sesel, e apre plizyer lannen dan sa spor, date depi 1980, Shihan Moustache in pratik an tou kat diferan stil, kot la i annan sentir nwar dan tou le kat stil karate, sa i Kyokushin, Ryobukai, Goju Ryu e stil aktyel Ashihara. Sa i fer ki Shihan Moustache i enn parmi en pti group Seselwa ki'n akonpli sa. Pour ki Ashihara i retourn sa klib popiler ki ti ete dan lepase, Shihan Egbert Moustache pe ankouraz plis dimoun pour vin zwenn sa lekol. Karate i donn sa disiplin, i donn sa konfidans, e osi en fason self defense ki mon ava ankouraz tou dimoun, nenport laz, selman nou, nou pran 5 an monte, akoz obviously, sa pou en daycare, so nou pran plito bann manrmay ki konmans rezonn en pe. So, byensir, mon ankouraz tou dimoun ki kapab karate pour vin zwenn nou. Nou isi tou le sanmdi 9h30, oubyen nou annan en website, check Ashihara Karate Seychelles, ou pou war en website, ou kapab al lo la, ou a ganny tou kontak ki mannyer, oubyen kontakte mwan menm.